Abapolisi, cellule antifraude igiye ku kivi, barashwanye nabo muri OBR, induru ziravuga ngo abapolisi ntibaje gukora iby'iwabo, ngo barafise cahier de charge. Cahier de charge y'abapolisi irazwi, ni ukuvuga ko bagenda gutraka umuntu wese biketse ko ari inkozi y'ikibi, ntihagire uzosubira kwiyumvira. Commissaire général, urazobabwira ntihagire uzosubira kwiyumvira abapolisi ngo baje gukora iki. Barafise mission préventive, nico gikorwa ca mbere inyamiramabi ijejwe, gukinga ko ivyaha bikorwa. Nimwabona baje bace bambaye tenue cyangwa batambaye tenue, bari ku kamisi yose ko twariketse ko état-major ya fraude iri hajya iwanyu muri OBR. État-major, le plan niho bayipangira, kuko ikimenyetso nuko amakamyo yose yaza akinjira kuri quittance imwe, ari amakamyo 50, de facilité bazihabwa n'aba cadres n'abaja b'iwanyu. Ikobero induru yaravutse ngo commissaire régional ese ari ngaho, muramubaza ingene vyagenze. Baramaze indwi 2 batarigera bicarana na rimwe ngo bavugane, bavuga ngo jua yako, ngo genda mu byanyu, nawe genda mu byanyu. Ushika mubwira commissaire général wa none bagirisha inama, abagirije inama bacavuga ngo abo muri police ngo ntibagende mu by'iwabo, ngo natwe dukore iby'iwacu. Commissaire général ararindaga, acabwira ati: "Okay, ko mwanzwe abapolisi mukorana, basi nimu démissionne tugire recrutement yindi." Kandi hariho abademisiyonye, mugabo hariho abagiye. Kubera iki? Basanze amasahani yabo ariko arajegera. Bajya bose bademisiyonye inyuma y'ijya nama ya commissaire général, bajya bose uwo tohoza neza bari muri circuit yo gutibura, bari bapanze ko tugira échec financier, échec financier, dutahe dutekere. Ariko Imana ishimwe, byagenze neza. Mugende no mugire purge ntuzenya kandi abatera inkuru ntoya. Uvuze purge nca nibuka umuntu ntuzenya Erdogan, perezida wa Turiki. Perezida wa Turiki uramubona, Tayyip Erdogan, hariho abantu bashatse kumukubita kude. Umuntu yitwa Gulan aba muri Etazini n'abandi bakorana barapanga neza, bahejeje bagiye gupasa à l'action, aba yabimenye. Iryo jambo rya purge niho natanguye kuryumvira. Yabwiye abantu ati: "Mbega iwanyu uko bavuga ko habaye kudeta byahereye?" Twarabafashe barafunga teka vyongera kudeta, ukansiga nawe uramucapa mugaca murawutanga uwundi. Mufise inguvu zose mu ntoke, tous les pouvoirs sont dans vos mains, ziri concentré mu iyo abo muri OBR afise inguvu, azikura azihabwa n'amategeko. Umushikirizamanza, umucamanza afise inguvu, azikura mu mategeko n'amabwirizwa. Abanyene babura amatari, ubwo babona atari mugende mupanga akarere. Ubu mufise ububasha budasanzwe mu ntara. Wasindabwiye muje guca imanza, nta manza muca ko nta toge mwambara, ziya bazitaya filime ziwe bazipanga neza, bakagupima, utipimishije ntujamwo. Mugabo ntikibuze ko ibintu byose mubihagararira. Bose muze mugira inama, mwiyevariwe. Inama mwakoze ni nifata kibanza préliminaire. Ntimuvuge ngo muzokwiyevariwe inyuma y'ukwezi, nyuma y'amezi 2. Hari uzoshobora gusanga ibintu vyayangaye. Muhamagara inyamiramabi, muhamagara abacamanza, abashikiriza amanza, abenegihugu, comité mixte de sécurité, bose tugire bloc, tugire urunani hamwe. Abantu bose bavuga bati: "Habavye, habavye ku mugizi wa nabi." Twe tuba dutomboye uko umwe n'igihugu. No munsi nibyo navuga ati: "Emwe, baduhanze amaso intambwe ku yindi, isaha ku yindi, umunota ku wundi." Bavuga bati: Aba bantu barapanze, ibyo bakora burya ni iby'iwacu cyangwa ni iby'iwabo?" Wihenze gato, wakoze ibyiza indwi yose, ukonona ibintu kwa Mungu, bashavuga nico baguharurirako. Bisaba ko ugenda uraba intambwe ku yindi, intambwe ku yindi. Aba rero muvuga ngo baba baradehukiwe, habaye fraude ku mutumba, mukabibona neza ko iyo fraude yabaye, umukuru w'umutumba niwe wa mbere muhamagara, abanza abasigurire. Umukuru wa quartier niwe hamagarwa wa mbere, asigure ibiyeri vyaduze. Vyaduze urihe wewe, mukuru mutumba, chef de quartier? Sigura. Kuko ubu umuntu wese ategerezwa kumenya ko ari responsable. Iyo responsabilité afise rero arayasima. Umu chef de cellule, umukuru w'umutumba, bose ba chef de zone bande. Ubu tugiye gukora inguvu nyinshi cyane kugira umu responsable afate responsabilité yiwe, ivyo abazwa avyishure. Nta bantu babafigira dukeneye bibikanganyoni wapi. Genda muvuga ngo baradekuwe umugendo cegera c'umugenuzi mukuru ni hari n'aba commissaires généraux bose niho bari. Genda mufate abo bantu bose bariko baravuga ngo badehukiwe.